Yes, comrades, masulabu now. Mulibanji, ena masulabanji. Now, comrades, Ntchito Zambiri. Of course, I've got a lot of issues. Zomwe ndikuona hapo. Koma ndingothokoza kwambiri anzathu kuno kumpoto. Mavendors akumzuzu. You have done a good job. Maonesa mtima wanu. Maonesa nditi kusakondwa kwanu with lies and promises by Chakwera. Last time I remember Chakwera atakhala kunoko 2 or 3 weeks. Atakhala kuno promised you kuti moyo wanu wa mavenda zinthu zina ndi zina zisinthidwa. Koma that thing never happened. And today maonesa nditi kuti ayi simunakhutire ndi zimene Chakwera anakuwuzani. This is what we call umunthu umalawi ndi umenewo. Musogolera ziko akamanama, show him kuti ayi mukana maboza a president ndekuti mwatipweteka. Because you banked your hopes pa zimene a president anakulonjeza koma sizinachitika. Ndiye ziko kwambiri comrades Malawians anzathu akumpoto kuno. Mwapanga ntchito ikulu kwambiri. Tiyeni tione asogolera boza awawa, boza limene lilipo kwa asogolera ku Malawi kuno lithere pa Chakwera pompa. Let's choose the rightful leader. That's why ineyo ndazanu ndimachita campaign for the Sokabambe kuti mwina titengeko munthu wina wanyuwani ayesepo osati awawa atichedwesa. So the decision is yours. Make a good choice anthu akumpoto posankha usogolera. How long have you been cheated by these politicians? It's unfortunate that kumpoto kuti ibe asogolera ndali olimba mtima ambiri asogolera ndali kumpoto ndi adyera. That's why zipani zathu kuno kumpoto sizimapita pasogolo. The weakest people ndamene amafuna zipanga ndali. The strong ones amapita kusukulu kapena mapanga zinthu zawo makomo mwawo. But if everyone here in the north can be involved in politics, zinthu ziko zausina. Because we need to produce a leader kumpoto kunoko. One day, zakani msogolo wa ziko. But we cannot just find a leader from the north minus not participating in the national politics. I'm very happy kuti Dr. Matthews Mtumbuka and Dr. Kabambe, they're moving hand in hand. We can only have a leader in northern region. As that many southern region, central region, eastern region, at invested who we are as northern region. Shaga Akumpotofe ukangati wa nowhere. Timakanda antwandale kunoko but not serious characters. Ndepa nopa ine am happy tikugula naye ntchito da Sokabambe. Of course, it's not easy to work with somebody like Anzatu from other regions. Koma at least tena kuvesesa who are we northerners? What are our capabilities? Are we fit to produce a leader? No. Ife kumpoto sitinafike kuti ngasankhe msogolo wa ziko hayi. So aliyesa amene amakhanga tuwa mphamvu kundale akangolowa mboma amatiwala. Timayiwalana toka. This lie by the president mene ananamaboza president Chakwera kwanamisa mavenda akumzuzu. Kwakhala kuno kuli anthu andale ndithu mu MCP muli anthu okonda anthu akwawo kuno kumpoto kapena okonda amalawi okhala kumpoto. The minister, a mere minister could have resolved this issue. Sikwera kama demonstrations dele kumpoto kunayo. Koma kumpoto kuno anthu andale ambiri ndi adyera komanso kunyada kunota too much vanthu andale vakumpoto kuno. Aliyense andi udindo kumpoto kunoko amakhala munthu onyada. I don't know why. Ngani hii yama demonstrations. Had it been NCP had strong members kuno kumpoto, the vendors could not have gone to the streets and demonstrate and shut down the day for businesses. Lero kumzuzu ma business bweladiko. Koma kumpoto kuno anzatu andale, just imagine. The vice president of MCP, instead of being here in the north addressing my vendors, at the state house awukandira zimai akunchewa MCP. Just imagine. This was an opportunity for northern region politicians to show that anthu akumpoto amafuna zakuti kwa president. Koma ngati anthu they have got no leadership ya chipani cha MCP yomwe ingapange calm down anthu akumpoto ngati president wawo anamaboza. Or interpreting why the president told us a lie as northerners through our vendors. So kumpoto kuno we don't have strong leaders. Tiba anthu anzeru kwambiri mu chipani cha MCP. Kuliba anthu okonda ziko lawo mu chipani cha MCP ochoka kuno kumpoto. You can see kuna china zikhale ng'oma ukoko ka minister of mining nyala kunzimba kuno anthu amangoba imakupita ku China. Munasina yeso ndi mining iso zikhale ng'oma akumba myala aso mwina nkhatabeko kumagusa mayiko kunja illegal. Tindi minister of trade vitibiko mumba ngakhale wamba kumene. Those are the guys amene akanapa calm down the situation kumzuzu leso kana kama demonstration.
What about Jacob Hara? Gakesa Zwakuyanfra Jacob Hara. We have got to choose him Kandawile from Karonga there. He's a minister. Chupan Kandija. Nothing. So in the north, we're so disadvantaged by the ruling parties. Kwamba 1994. Zipani zambiri zomwe anthu akupoti malo wako. Timakhala ma underdogs. I don't know why. Kachifukwa chani kaya? Ngani zina zimene achakwera una maboza. Mwina zikanakhala bwino within the party of MCP anthu akumpoto bwe chakwera kumzuzura. Koma nobody's doing that. I was doing this. I started this when I got a job ya Gadern of State House. Ndimazuzura ndili ku State House. Ndimazuzura ndituti achakwera baba kulagwisa. Through my forums, my WhatsApp group of State House. Atamandu ukira komena mandia mika. Ruara, you're saying a good job. But what happened? The State House intelligence came to Mzimba. Ndukuma ndi mafumu. Ndukuma ndi azibaraga ena opusa. Ruara State House achokeko. And my contract was frustrated. Because I was telling the truth for president. Komanso chakwera pondisankha kuti ndikagwenshira ugadi naku out of the whole thing. Out of everyone in the north, anamtenga Ruara akagwenshira ku State House. Appointment ya Gadern. That's the foolish thing about Chakwera. That's why Chakwera said visible. Zona Chakwera angamtenge Samuel Ruara kwaka Gadern boy ku State House. Just imagine. Kutitenga anthu Akumpotofe kuti we are not fit to get a better position ku State House to advise the president. Koma kumtenga munthu iwe kusakagwachira maruwa ku State House. Just imagine. So anthu Akumpotofe, and nobody supported my job. Nobody came to me and said, Ruara, kuti we Gadern boy wakumpoto palibe amene anasangalala kuti Samuel Ruara kugweshe ku State House. Ndikuzenera Malawi. Nobody in the north, IMCP. Palibe anasangalala kuti ne achakwera wandisankha kukagwira ku State House. So nthawi zina kumpoto kunoko mavuto tukuma nawo. Timayamba tokha ndife anthu Akumpoto. Nsanje too much. Kukula ntima for nothing anthu Akumpoto. And yet we complain about no development. So pena inde chakwera kumana maboza because anatone fe anthu Akumpoto ndife zisilu. Timapondezana tokatoka. Timapondezana tokatoka. I say always kunoko kunzimba kunoko. Tayesesa ukamba zachitukuko kunzimba kuno. Sizimaenda. Muzana mafumu awupita kwa president. Awukaje ni president kuja. Mafumu omwewo akumabwera kumapemphaso ndalama kuboma. So what I'm trying to say here is tikupondezana kwambiri kuno kumpoto tokatoka. Vatumbuka tikuponderezana kwambiri tokatoka. Tinazo nzeru koma ndife visiru bisevizereza. Timaopa msogoleri wa ziko ngati kuti ni mulungu. Ngani amavenda hii, I'm giving you an example. Mkanata hii ndi minister. Because the minister responsible for trade is from northern region. The vice president of MCP is northern region. Koda wawawa kula kunda chula hapa. Akakumandi Chakwera. Ama muza chani zokuza kumpoto. Nothing. Akauti Chakwera kumuza zanzeru. Bwezi ma demonstration yokanaka kulibe. This is what I mean. So comrades, Malawians, azanga kose muli kumwera ku Eastern region, ku Central region. Ife anthu Akumpoto tindi problem ndanza athu andale. Amena upanga ndale kunoko kumpoto, we have got a problem. Ndife anthu osakondana. And because of that, Chakwera has been taking advantage of that. Any leader from Southern region, Central region, or Eastern region uses the weakest people in the north. Omwali mafumu, ndiya ina wawa, au panga ndale zoso longosoka bwino wawa. That's why Northern region tizingolira mwe what was. For example, kuno kunzimba, it's the biggest district in the Malawi. Koma kuibe chitukuko. Tigawe boma la Nzimba mwina sikio chingaoneke mkagawa patatu. Ndiyo kuti maboma ena kukhala makrods kukhala magesi. Zabwino zonse zofuna maboma zikhalako. Wina ukana ya Nzimba ditupi. Ati Nzimba is one body. There's no way they can divide. Tupi lili sili kusamba kailili. So in northern region, Pena Pake, when I blame Chakwera, of course Chakwera is to take blame, he's useless. But we northerners were so useless as well. Timapanga zintu zomwe kanga ati kuti musogera ngamati good job basta sangara. Kumpoto kuno timazipachika kwa basi. Had it been northern region tikanakhala anthu oti timagwirizana. Report ya ndege yashikangawa ija bwezi yachilimachi bwezi tatuluka. Tikanapanga boycott some of the activities by the president. Ma program of president kubwera kumpoto osampasa zoni moni yemu. Tikakati magwizana kumpoto kuno nkhani yakugwa kwa ndege mshikangawa mucha. Report ya bwino kanatuka. Koma we are divided. Some northern region people timadando katoka. Andege ikawawaka mahaira ikawawaka mbwentera. So in the north,
I'm happy my vendors mkonesa chinchoti mwina mutise kungawasegwako kumaso ngakhale anthu ena anakula movutika asanambe ndale chonse ndale ukamba munthu wovutika kuti moyo wako wonse wakhala moyo wachimizi ndiye wapeza mpata uli mboma sumaonanso kumene wachokera ndi anthu akumpoto. So comrades, thank you very much mavenda akumzuzu akunorth pa zimene mwapanga komanso anzathu amene muli mchipani cha MCP help the president to do the right thing. Asamapange ziganizo zopsesa mtima just because Amadan did the few individuals amwe amamzuzula kumpoto kuno but aliyese kumpoto is suffering because of few people yomwe president samakonda. Yeah, it's not good. Thank you and good afternoon. Malawi, Camera.